pianino maia pianino aiuta ecco ce l'abbiamo fatta è due ore che piange sotto il balcone di freccia guarda come sposta la coda la zozza guarda la e col bovaro niente te l'ho detto io no sono tutta asciutata e hai fatto la corsa guarda la stronzona guarda la che se ti vedesse chimbo pedro tutti quell'altri guardala ma l'ho dovuto mettere il guinzaglio perché impazzita come è scesa sotto casa puntava a casa tua ma guardala ma io io maia non ho parole questo il corteggiamento che dovevi fa col chimbo guarda la zozzona mai amore ma perché con chimbo non è con freccia sì meno male freccia ancora te tanto chiaro non ce le hai sì ce l'ha ce l'ha che è matta porcella freccia ma te sei proprio il suo fidanzato è io non so neanche se farla sterilizzare oppure no ora una pazza una canina pazza